Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Киввисем те тупӑш кӳрӗҫ. Республикӑра ҫӗнӗ ФАПсем уҫнӑ май киввисен ҫуртне тара парасшӑн. Кашни улмуҫҫине тата ӗнене шута илӗҫ. Ҫӗршывра ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланчӗ. 80 ҫула 15 машина. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн республикӑри управленине ҫӗнӗ машинӑсем килсе ҫитрӗҫ. Конкуренцие аталантарни регионсен экономикине витӗм кӳме тивӗҫ. Ҫавна май ҫӗршывра ятарлӑ стандарт ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗр ӑна пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Тӗп тӗллев администраци чӑрмавӗсене пӗтересси, экономикӑри патшалӑх витӗмне чакарасси, ку енӗпе ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫа кӗртесси. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май стратеги пуҫарулӑхӗн агентстви регион пуҫлӑхӗсен рейтингне тунӑ. Чӑваш Ен конкуренцие аталантарас тӗлӗшпе чи лайӑх вунӑ регион йышне лекнӗ, улттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Ен валли 900 миллион тенкӗ бюджет кредичӗ уйӑрнӑ. Вӑл ҫулталӑкне 0,1 процентпа танлашӗ. Чӑваш Ен этнопаркне пурнӑҫлама 182 миллион тенкӗ субсиди пӑхса хӑварнӑ. Мускавран килекен хушма укҫа-тенкӗ инвестици проекчӗсене хута яма, социаллӑ ыйтусене татса пама кайӗ. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланчӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен пырать. Ял хуҫалӑх ҫыравне ирттерме инструкторсен 95 участокне йӗркеленӗ. Вӗсене пӳлӗмсемпе, сӗтел-пуканпа, ҫыхӑну хатӗрӗпе, техникӑпа тивӗҫтернӗ. Ҫырава 500 ытла ҫыруҫӑ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсене ятарлӑ компьютер программипе усӑ курма вӗрентнӗ. Ял хуҫалӑх организацийӗсен бланксене хӑйсен тӗллӗн йӗркелеҫҫӗ. Ыттисем патне ҫыруҫӑсем пыраҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсенчен кашни иккӗмӗшӗ хурава ҫийӗнчех планшета кӗртет, ыттисем хут ҫине ҫыраҫҫӗ. Анчах та хӑш-пӗр кил хуҫи информацие уҫӑмлатма хирӗҫлет, хушма налук ҫакасран шикленеҫҫӗ-мӗн. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов хӑрама кирлӗ мар, нимӗнле хушма налук та пулмӗ. Аграрисен ҫыравӗ ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑрӑва туллин сӑнлама пулӑшать терӗ. Правительство ҫуртӗнчи ларура ҫавӑн пекех ачасен ҫуллахи канӑвӗн пӗрремӗш тапхӑрне пӗтӗмлетрӗҫ. Республикӑра ача-пӑча канӑвне 75 организаци йӗркелет. Вӗсенче 49 пин ытла ача сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи ҫул ҫитмен ачасене лагерьсенче канма тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ачасен ҫуллахи канӑвӗн пӗрремӗш тапхӑрӗнче хула тулашӗнчи лагерьсенче тӑватҫӗре яхӑн вожатӑй ӗҫленӗ. Вӗсем ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор управленийӗн специалисчӗсем лагерьсенче тӗрӗслевсем ирттернӗ. Хӑш-пӗр кану вырӑнӗсенче ачасене вырнаҫтарассинче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пур. Ӗҫмелли шыв тата апат-ҫимӗҫ пахалӑх енчен тивӗҫтермен. Телее, ачасен сывлӑхне ниепле сиен те кӳмен. Чрезвычайлӑ лару-тӑру е ачасем суранланнӑ тӗслӗхсем пулман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсене пӗтерме ыйтрӗ. Кунашкал тӗслӗхсем пулмалла мар терӗ. Ҫынсен пурнӑҫне меллӗрех тӑвас тӗллевпе иртнӗ ҫулсенче республикӑра ҫӗрутмӑла яхӑн вӗрентӳ тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗ ҫуртсем уҫӑлчӗҫ. Вӗсен шутӗнче 105 фельдшерпа акушер пункчӗ. Ҫӗннисем хута каяҫҫӗ, киввисене вара мӗн тӑвӗҫ? Кун пирки Татьяна Раевская сюжетӗнче. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Упакасси ялӗнче пурӑнакансем хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Кунта пӗлтӗр ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Анализсем памалла, тӗрӗслемелле. Хӑвӑрӑн режима соблюдать тумалла. Ытлашши ҫуллӑ апатсем мӗнсем ан ҫийӗр, эмелне ӗҫес пулать. Светлана Чумарова мӗн вӗренсе тухнӑранпа сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче тӑрӑшать. Мӗн кӑна курмарӑм пуль тет ҫӗнӗ ФАП уҫӑличчен хӗрарӑм. Сивӗре те ларнӑ, вуттине те хӑех хутнӑ, шывне те ҫӑлран ӑсмалла пулнӑ. Текех Упакассин те, юнашар ялсенче пурӑнакансен те тухтӑр патне район центрне каймалла мар. Пӗтӗмпех алайӗнче, мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Ҫак фельдшерский акушерский пункта уҫса пачӗҫ. Эпир уншӑн питӗ савӑнӑҫлӑ. Ялта ҫавӑн чухнех ҫамрӑксем нумай ҫӗнӗрен пӳртсем лартма тӑрӑшаҫҫӗ, ача-пӑчасем нумай ҫулла яла килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫак ФАП уҫӑлнишӗн питӗ савӑнӑҫлӑ. Малтанхи фельдшерпа акушер пункчӗ ҫак юхӑннӑ ҫуртра пулнӑ. Стенасем ҫурӑлнӑ, ҫивиттирен ҫумӑр аннӑ. Ҫынсене йышӑнма вӑл юрӑхсӑр, тӗпрен юсама вара тӑкаклӑ. Кун пек тӗслӗхсем республикӑра чылай. Ҫавӑнпа та ятарлӑ тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн кивелнӗ ҫуртсене арендӑна пама е приватизацилеме йышӑннӑ. Ҫакӑн пек майпа республика бюджечӗ те пуянланӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Олег Якимов. Раҫҫей патшалӑх автоинспекцийӗнче тӑрӑшакансем ӗнер хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ку тытӑм шӑп 80 ҫул каялла ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тӗллевпе йӗркеленнӗ. Юбилей ячӗпе патруль службине тӑрӑшакансене паян Михаил Игнатьев саламларӗ. Меллӗ, хӑтлӑ, ятарлӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ 15 ҫӗнӗ автомашина. Патшалӑх автоинспекцийӗн професси уявӗ тӗлне ку тытӑмра тӑрӑшакансемшӗн чӑн парне пулчӗ. Паянах вӗсем республикӑри хуласемпе районсене ҫитӗҫ. Уявсенче те, ахаль кунсенче те кунӗн-ҫӗрӗн инспекторсем республика ҫулӗсем ҫинче хурал тӑраҫҫӗ, хӑрушсӑрлӑх йӗркине сыхлаҫҫӗ. Инкек сиксе тухсан вара вырӑна чи малтан ҫитеҫҫӗ. Кунсерен ҫулсем ҫине пин-пин автомашина тухать. Вӗсем пӗр тикӗс ҫӳресси автоинспекторсенчен нумай килет. Ҫавӑнпа кирек мӗнле лару-тӑрура та ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫ пирки манмалла мар, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Патшалӑх автоинспекцийӗн тытӑмӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 40-мӗш ҫулсенче йӗркеленнӗ. Вӑл вӑхӑтра Чӑваш Енре ултӑ инспектор ҫеҫ пулнӑ. Вӗсем пур хулапа района та пӑхса тӑнӑ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри патруль службинче ҫӗршер ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен кашниех йывӑр та яваплӑ ӗҫре тӑрӑшнине ӑнланать. Професси кунӗнче ӗҫре палӑрнисене чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Акӑ паян та вӗсене медальсемпе Хисеп хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расид Мухаметов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пултарулӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме паракан гранчӗсене кӑҫал Чӑваш патшалӑх драма театрӗ «Тӑманлӑ каҫ», Пукане театрӗ Петӗр Хусанкайӑн юмахӗсем тӑрӑх тӗнчере мӗн вӑйлӑрах спектакльсем лартма Чӑваш наци музейӗ Чапаев музейне ҫӗнетме илӗҫ. Грант виҫи 2 миллион та 800 пин тенкӗпе танлашать. Хушӑва алӑ пусни пирки Михаил Игнатьев муниципалитет ертӳҫисемпе ирттерекен видеоканашлура пӗлтерчӗ. Малалла унта хускатнӑ ытти ыйту пирки тӗплӗнрех. Кӑҫал республикӑра 21 ҫын путса вилнӗ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ ачасем. Ытларах чухне сӑлтавӗ пӗр – ачасем пӗччен пӗве хӗррине кайни, ӳсӗрле тата юраман ҫӗрте шыва кӗни. Республикӑра 21 пляжпа ятарлӑ вырӑн хута янӑ. Муниципалитетсен ку енӗпе тимлӗрех ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Кӑҫал республикӑра 720 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. Пӗрремӗш ҫур ҫулта пӗрре виҫҫӗмӗш пайне вӗҫленӗ. Вӗсенчен 140 пин тӑваткал метрӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем, 70 ытла уйрӑм ҫынсем тунисем. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан строительство калӑпӑшӗ чакни палӑрать. Михаил Игнатьев юлашки вунӑ ҫулта ял-хула таврашӗнче 2000 ытла гектар ҫӗр уйӑрнине палӑртрӗ. Ҫурт-йӗр тума васкаман предпринимательсене явап тыттармалла, ҫӗрпе тӗллевлӗ усӑ курмалла, пушӑ вырттармалла мар. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑри хуҫалӑхсем выльӑх апачӗ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Хӗл каҫма пӗр миллион та 200 пин тонна апат кирлӗ. Утӑ-сенаж туса илме лаптӑксем ҫителӗклӗ. Тырӑ фуражне ҫеҫ чӑх-чӗп фабрикисемпе сысна фермисем ытти регионсенчен туянаҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен мӗнпур шкулсенче тата ача сачӗсенче юсавсем вӗҫленмелле. Халӗ 108 пӗлӳ ҫуртне тӗпрен юсаҫҫӗ. Вӑл шутра 28 спортзала ҫӗнетӗҫ, 64 шкулта туалет тӑвӗҫ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен тытайманнисем ҫулла та канаймӗҫ. Авӑн пуҫламӑшӗнчех вӗсен тепӗр хутчен тӗрӗслев витӗр тухмалла пулӗ. Хальхинче те сахал балл пухсан тӑххӑрмӗшне тепӗр хут кайӗҫ вӗсем. Нумаях пулмасть Мускавра «Единая Россия» партин 15-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унта суйлав умӗнхи программӑна йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртрӗҫ. Съезд ӗҫне ҫӗршыври 2000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин делегацийӗ те. «Единая Россия» партин Патшалӑх Думине суйланма тӑратнӑ кандидатсем ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Мускавра иртнӗ съезд ӗҫ-хӗлне пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов Мускавра иртнӗ съездра ҫӗршыв президенчӗн Владимир Путинӑн, Единая Россия партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн тухса калаҫнӑ сӑмахсем питӗ пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне, пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе Единая Россия парти ятарлӑ программа хатӗрлет. Ӑна йӗркеленӗ чух халӑх сӗнӗвӗсене тӗпе хураҫҫӗ. Пирӗн халь партин суйлав докуменчӗ палӑрнӑ. Ҫак документпа пирӗн кандидатсен кандидатсен Единая Россия партин кандидачӗсен ытларах ӗҫлемелле, ытларах халӑхпа ӗҫлемелле. Эпир ӗнтӗ калапӑр халь качество жизни те пӗр ҫак качество жизни ӗҫне туса пыма халӑхсен ыйтӑвӗсене татса памалла. Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсем хӑйсем ҫине илнӗ пур тивӗҫе те туллин пурнӑҫлама шантарчӗҫ. Юлашки пилӗк уйӑхра Роспотребнадзор ӗҫченӗсем 500 ытла сӗт тӗслӗхне хак панӑ. 200 килограмм ытла пахалӑхсӑр сӗт-ҫу продукцине суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗнчен кӑларнӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрӗсленӗ сӗтӗн 10 проценчӗ микробиологи тӗлӗшӗнчен тата ытти нормӑсене пӑхӑнмасть. Фальсификат кӑтартӑвӗпе 26 проба стандарта пӑхӑнман. 69 предприяти этикетка ҫинче адреса кӑтартман. Саккунпа килӗшӳсӗр ӗҫлекенсене 445 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Вӗсем пирки йӗрке органӗсене пӗлтернӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.